Nyob zoo na, ib qho mus ua zug lug ces ib lug saib me nyuam. Nyab Laj puab tso su tsib nub ces ib lug saib me nyuam pem tsev na. Ib lug saib me nyuam ces cov puj moog xaa tawg, ces kuv nyob tom roob, tom txiv ntxawm puab tsev thaij video ua si. Nyob rau peb teb chaws no mas, nyob nraag nroog mas lug txug tsev mas me kab me noog quaj tau khuam sab kawg hab tau roob hauv pes, nyob tau khuam sab kawg tsi xaav moog nraag li na. Nyob nraag ces muaj tsheb nkaus li nkaus ces tsi xaav nyob li. Kuv tug me nyuam ntxhais hlub, txiv ntxawm lug lauj. Yog, yog, yog los. No yog cov txiv ntxawm na, kuv nam ntxawm txiv ntxawm ob tug moog tshaam kiab tshaam khw lug na. Ob tug moog tshaam lug. Peb cov Moob Nyab Laj no mas txom nyem kawg li. Peb moog ua Nyab Laj zug peb qhov lug xwb. Meb moog tim tais los meb tes no, txiv nyab. Nyob pem toj sab mas tsi xaav moog nraag, nyob pem no mas tej cua txag zag tau roob hauv pes, laj laj cua mas tsi xaav moog li na. Ib tsoom phooj ywg na, ces kuv coj mej moog saib rov tog tod, ncig no moog rov tog tod.